Azul fell-awen. Ben, nekkini atan wwiɣ-d lekwaɣeḍ bac ad uɣaleɣ président de la République algérienne. Le projet-inu, exterminer les Kabyles. Wagi aṭas i xedmeɣ fell-as. Kenwi, wigi iɛeddan akk akkagi, le FFS, le RCD, le FLN, le RND, le PS, le PT, le... Ah, ah. Eh ben, nekkini ufiɣ-d la solution. Mon projet, ad ṣṣreɣ akk Leqbayel si Calimut. C'est un projet, xedmeɣ aṭas fell-as, ɛetbeɣ, ɛla kulli ḥal. Bon, umbeɛd, un mandat de 5 ans i d-tennam, yah. 5 ans. Mais ma yella ur tekfiɣ ara, i ternum ciṭuḥ, hein. Mais, par exemple, kenwi s leǧwameɛ, acḥal ayagi txeddmem leǧwameɛ ur kfin ara Leqbayel? Eh ben, nekkini, tagi leǧwameɛ-agi, c'est une perte de temps, plus aṭas n ṣṣurdin i tesɛa. Leǧwameɛ, ccix lǧameɛ, ssiɛqa, akk, bac ad tfakem Leqbayel. Eh ben, nekkini ufiɣ-d la solution. Wwiɣ-d les chalumeaux à l'étranger, ad ṣṣreɣ akk Leqbayel. Ur yettɣimi ara ula yiwen. Uqbel ad ifak le mandat-inu 5 ans, yiwen Uqbayli ur yettɣimi ara. Voilà. Umbeɛd, puisque chef du gouvernement Naɛima Ṣalḥi, nettemɛawan, nxeddem akkenni nekk yid-s, nettemɛawan. Wwiɣ-d Weld Ɛli Lhadi, wwiɣ-d winat, Weld Ɛli Lhadi, wwiɣ-d, rriɣ-d Xalida Mesɛudi, tesɛa l'expérience. Rniɣ-d Ɛmara Ben Yunes. Donc, Ḥmed Uyeḥya, c'est lui le chef du cabinet de Ḥmed Aberkan. Bon, c'est Ḥmed, nekk Ḥmed, donc wwiɣ-t-id chef du cabinet. Ulamma nekkini Ḥmaduni, niqal rriɣ-asen-t, uɣaleɣ rriɣ-t-id, parce que ufiɣ yenfeɛ mliḥ, Ḥmaduni yuɣal yenfeɛ. Donc, mon projet, c'est d'exterminer les Kabyles. Ufiɣ-d la solution, ufiɣ-d la solution yelhan akk. Ur ttfakan ara 5 ans ad fakeɣ Leqbayel. Acalimou. Acalimou, eh ben, acalimou, ẓram, anda ddun leǧwameɛ-nni-nwen, anda ddun les commissariats-nni-nwen, anda ddun leḥbus-nni tbennum akken, aṭas i tṣerrfem iṣurdiyen pour rien. Les chalumeaux, c'est tout. Les chalumeaux. Ben, c'est bon. De toute façon, je suis président de la République. Ẓriɣ ad tvotim akk fell-i. Donc, ḥwaǧeɣ, yerna ḥwaǧen akk 60 000 signatures. Les wilayas akk. Nekkini ḥwaǧeɣ kan 20 signatures. Puisque le projet-inu nekkini yif akk les projets n wiyaḍ. Exterminer les Kabyles. Ben, c'est un projet i xedmeɣ, mačči weḥd-i, aṭas yid-neɣ, neɛteb. D ayagi awen-d-iniɣ, aytmaten. Ihi, donc, ilaq ad truḥem ad tvuṭim akk fell-i s waṭas. Ḥwaǧeɣ, de toute façon, j'espère que ad rebḥeɣ Bouteflika, parce que netta déjà ur réussi ara. Ad rebḥeɣ akk wigi nniḍen, ad rebḥeɣ le RCD, ad rebḥeɣ le FFS, ad rebḥeɣ le PT, ad ten-rebḥeɣ akk. Eh ben, voilà, d wagi d le projet-inu, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.